Salam. Hurian itu hata na hinaulongan di bagasan guar itu hata Yesus Kristus. Nadong di bagas joron itu hata di tikion. Suang songonima dohot nadong dengan Nabi marhite live streaming. Selamat hari Minggu madihita asal hutna. Selamat hari Minggu. Alana yang pukau tama perminggota. Tapasonang ma dinganata. Taparadi ma roha dohot pikirata. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amin. Masuk ma barisan prosesi.
Tapukka mamasuk, marede hita sian buku ede nomor 10 sada, ayat 2, dohot ayat 5, di ayat 5, rapma hita jongjong. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahuba edde nay baru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahuba hatuauna, nunga di papatar ibana hati goranna diadupan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna na balyai ibana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata para siroha na sumurung, gidok hatando, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, say parrohay mahami, asaw duk hami tulo moniroham, jalahot hami dihaporseaon nature, asa totong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sugot, silehononmu tuaka na porsea diho. Amen. Sai pargo gol su
Tatangihon ma patik ni debata imana dienet sian pesalmen 105 ayat 2 songonon ma tersurat disi. Edehon hamuma ibana palu hamuma perhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringot tu halongangan akan abinahen nai sudena. Ido sahatna atong rak martangiang mahita lau mangidugugu sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho baratu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tuadopan nitu hatta tapauduk marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na suatu dusan para siroha midahami na dangulon narodo hami tujulom manopoti dusa nami na gudangin di bagasan hajahatod do hami tubu jaladang adong hapursiaw di bagasan rohanamihan. Saluhut do hami manibil sian akka dalan masay gudang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan, alani dinggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalosyon nami. Sayingot mahami hobartu asin ni roham dohot dinggan ni basam alani guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigima baga-baga di debata taringo tu hasesani dosata. Ay dangadong ibarnii ay saluhut do pardusa jalahurangan maradupon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabipitor binahen ni basa-basa marhites yan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesus na pinajongjong ni debata bahen habangsa para siyan. Marhite-hite haporseaon di mudarna, hasangapon madidebata na digijang. Amen.
Tatangihon ma hatani debata turupuk epistel di hari mingguon, tersurat di Panguhum 5 ayat sada sahat rudi ayat 12, Panguhum 5 ayat sada sahat rudi ayat 12, tajahama marsikat soring. Dungi maredema si Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam di ari nasasadai songonon. Pinuji ma Jehovah, aladung partogi manguluhon Israel, ala girgir rohani bangsoi, sumeahon dirina. Tangihon ma hamu aka raja, jalatarehon pinggolmu hamu aka partogi, au sadiri tahe naing marede upuji Jehovah, au naing mamiltik parhinaloan di Jehovah, debatani Israel. Ale Jehovah, ujung haruari hosian sei, ujung mamulus hosian luar Edom, humutta tanoi, manetehi huhut aka langit dohot aka ombun, manetekon aek. Malala aka duluk maradupon Jehovah, lausongoni duluk Sinai maradupon Jehovah, debatani Israel. Uju diara ari sesembar, anak ni si anak uju di aka ari ni si Jael, tarulang aka dalan nabolong, jala jolma pardalan-dalan, mardalan siang dalan pangaliatan. Hurangan partogi di Israel, hurangan tongon, pai mahehe au si Debora, hehe au gabe inani Israel. Umpilut debata akan imbaru do Israel, jadi masama hamusuon Tuhan berwana sama sida, hapendang adong cumpang daun lembu-lembu, manang hujur di tonga-tongani 40.000 halak Israel. Lomodo rohaku mida aka si pareta Israel, dohot mida halak natoropi, akan nagirgir sumiahon dirina sian lomona, puji hamuma Jehovah. Hamu akan nama kuduli halodes si hapal siwi, hamu akan nama kuduli palano nauli, jala hamu akan nama dalan pat marende mahamu. Sikat ni suara ni aka napagulut di labung partuaehan, dia dehon buru-buru nuang di si aka dengan bahasa ni Jehovah, dengan bahasa ni partogi di Israel, ujuna tuat lahomuli tu bahal nabi bangso ni Jehovah marsonang-sonang. Tole tole ale Debora, tole tole endehon masada ende, hehe maho ale Barak, jala togihon akan tata ini, ale anak misi Abinoam. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amen. Si palua dogo
natidakon maha prosyao tai, songon nahin natidakon ni dongata sahap prosyao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Yahuba, ido ama pargugu naso hatudusan, natu mo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Yahuba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya todi porbadia, adorang suhaguguhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tuan waturu dung ditanong, gutu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akan na badia, doho dihasisani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima korsian pardihutani parhalado. Tapi gima titing di huriata. Shalom Mamanginang. Shalom. Tabegama titing nama namasa dohot nanaing masa di huriata di samingguon.
Titing Parjolo, Guarni mingguta sadarion ima minggu kantate, manang endehon hamuma di Jahoba ende naimbaru, dohot topik ibadah, dilehon debata hamubaon niroha. Titing napaduahon, ibadah pangapulion. Di hari Minggu tanggal 25 Mei 2025, Dungsipul Pamingguan Manogot, di pukul 10 Sadawib, di Patupa Huriata do ibadah pangapulion untuk keluarga almarhum Diana Sidabutar Boru Hutagalung, maringanan di Ruang Salomo. Titing Patoluhon, titing Nanaing Marbagas, titing Naparjolo dohot paduahon. Tua hari Kamis 22 Mei 2025, maringanan di HKBP Sudirman Jakarta, Nanaing Manjalo Pamasumasuon, Ima Peniel Patiar Hasoloan Sirait, Huriani HKBP Sudirman Jakarta, Anakni Amata Dungur Sirait Nahinan, Tubuni Inatta Nurmala Boru Marpaung, alamat Nasida di Jalan Sabeni Kebun Melati, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Dohot Oroana, VB Dinamika Dedi Boru Marpaung, Ruasni HKBP Sudirman Jakarta, Boruni Amata B Marpaung SHMH, Tubuni Inata Madereli Boru Sinambela, alamat Nasida Perumbatan Indah Kademangan Setu. Saya di Pasu-Pasu Tuhan Tama, rumah tangga Nasida. Partangyangan Wik Lapangan Batak Naing Patupaon Partangyangan di hari Kamis 22 Mei 2025 masuk pukul 10 Siawib di Ruang Salomo, Namar Hasutuan Ima Itorita Boru Silitonga, keluarga Inang Eli Sihite Boru Tobing, dohot keluarga Inang Johana Tambunan Boru Tobing. Wik Karekten Sinbarat Neng Patupaon Partangyangan di hari Jumat 23 Mei 2025 pukul 10 Siawib di Ruang Salomo, Namar Hasuton Ima keluarga J Manalu Inangi Boru Siburuyan, dohot keluarga Daniel Manalu Inangi Boru Situmorang. Titing namangihut Pesta MBO Manang Mamayakon Batu Ojahan, dohot renovasi HKBP Immanuel Distrik Onom Dairi Sidikalang. 2 hari Minggu tanggal 25 Mei 2025, Praeses Distrik Onom, Rap dohot Onom Pandita Resort Sian Distrik Onom Dairi, manghobasi di HKBP Distrik Walu DKI Jakartaon. Dalam Nasida mangeluli dana haperluan ni HKBP Immanuel Distrik Onom Dairi Sidikalang. Dalam Nasida manopot distrikon di Buando Nasida ikan teri argana 100.000 per bungkus. Namar hobas di HKBP Sudirman di Parminggon Manogot, Ima Amang Pandita Benaya Porman Sinaga MTH. Alani Amang Inang Taurupima Nasida Marhite nama manuhor ikan terina di Bunuan Nasidai. Khusus tu HKBP Sudirman di Parade Nasida do 300 bungkus. Titing namangihut mengebati huria di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 Tolu 10 Walu Mei 2025 borhat do punguan apostel mengebati huria imatu HKBP Jepara huhut patu begehon ende puji-pujian di Parmingguan Manogoton dohot do panditata namanguluhon ima pandita Hercules Bronson Panjaitan MDiv. Titing namangihut pelayanan kasih tu lapas kriminal umum kelas Sada Cipinang Jakarta Timur. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupaon pelayanan kasih tu lapas kriminal umum kelas Sada Cipinang nahino bahasan di seksi jending HKBP Sudirman. Ima di hari Rabu 21 Mei 2025 pukul 10 tolu puluh sahatu 15 WIB. Ni uluhon ni pandita Sobok Simanjuntak STHMM. Dohot tema tahan dalam pencobaan. Titing namangihut Konven Distrik. Konven Distrik Walu DKI Jakarta naing di Patupa di hari Senin 10 Mei 2025 pukul 10 WIB maringanan di HKBP Ujung Menteng
Borhat do Panditata Mandohoti Konveni, Ima Pandita Sobok Simanjuntak STH MM, Hinang Pendeta Nurista Simanjuntak STH, Abang Pendeta Hercules Bronson Panjaitan MDiv. Mengihut undangan diakonia workshop, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang Ketua Seksi Perempuan se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Lao Mandoti Acarai, nanaing dipatupa di hari Selasa 20 Mei, sahatu hari Rabu 21 Mei 2025, pukul 10 WIB. Inganan, Kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, manang gedung Sopo Mapikir HKBP lantai onom. Nama ngehut undangan pemeriksaan kesehatan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, manggokon seksi perempuan se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, mangidodohami asariyama mamedohoti pemeriksaan kesehatan ini. Dalam membuat KTP, dohot kartu BPJS na aktif. Nanaing dipatupa di hari Kamis 22 Mei 2025 pukul siawib. Inganan, Ruang Serbaguna HKBP Ancol Podomoro. Titing nama ngihut undangan pertemuan Ketua Dewan Marturia Huria HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, manggokon Ketua Marturia Huria se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, asarap rotu acarai ima nanaing dipatupa di hari Jumat 23 Mei 2025 pukul siawib. Inganan, HKBP Sutoyo. Penyumbang snack dohot bunga altar tu ibadah minggu, Huriata HKBP Sudirman Jakarta, Pasaton Hatta Hamuliate, tu keluarga J Nanggolan Boru Manihuruk, naung paradehon snack di mingguta sadarion, dalam nasida Mandok Maluyate alamar ulang tahun nasida, debatama nama masu nasida. Huriata HKBP Sudirman, Jakarta Pasaton Hatta Maliate, tu keluarga Sintua Dr. Patar Hutagalung, inangi Dr. Nunu Borusinaga MSI, naung paradehon bunga altar di mingguta sadarion, dalam nasida Mandok Mauliate alamar ulang tahun nasida. Debatama nama masu nasida. Titing nama ngihut akar ruas namar sahid di Jabu, manang di rumah sahid, boi mata jaha di lembar titing tabe, tatangi angkon ma, tu debata asa boi tumibu marhahi pason. Songonima titing na masa dohot nanaing masa di Huriata di Samenggon, aka titing na sapola di Jahahon, boi mata jaha di lembar titing tabe. Mauliate, Horas. Tau duti macarata maredde hita huhut papungu pelean sadaa dohot sadabi.
Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli si parsauli honota di minggu ta sadarion di minggu kantate. Ima na di enet sian buku ni ulaun ni apostel na sinuraton ni si Lukas di bidu 10 sada ayat sada sah rudi 10 lalu. Kisah Rasul 11 ayat 1 sampai dengan ayat 18. Hujahama dihita tapai hutihu ma. Alai di BG aka apostel dohot aka dongan na di Judiaima nang dohot dohape halak si pilibigu majakon hatani debata. Gabi di badai akan aporsia nas sian Yahudi ma si Petrus dung nakko ibana tu Jerusalem akanin nama bongok do hape tu akka halak natar sunat jalarak mangat doho nasida alai jojor siam mulana ma di patorang si Petrus nama sai nin nama ujumartangia ngahu di huta Joppe huida ma di bagasat todikku mijur sada inganan na bidang nama ropak suhi tartatan sian gijang rudi jolukku dungi di nahu panok notii huida ma di si akka siopat-pat na di tano aka binatang dot aka nama jiri rodi aka pidong namartong atau ngalangit. Jadi hubigi maswar nama dok tuahu hehe maho Petrus sesehati ma pangam ma alainikku ma tokka Tuhan aidang dung hudai naramun manang nasuyas alai mangalusi maswarai padua halihon siang kijang unang ramun dok naung niasan di debata. Rudi tolu hali do masa songoni dungi ditai masaluhu nai muse tugijang. Dungi tongon di nasatok ini jongjong matulu halak di julu ni jabu inganan nami. Akan nasinuru ni Kaisaria maddapot tonau. Alai di doktor di ima tuau. Nasujadi ganggu rohaku maddongani nasida. Alai yakupu do dongan na onomon jadi hubongoti hami ma jabu ni halaki di baritahom matu hami naung ni idana suru-suruani jongjong di bagasa jabuna na madok tu ibana suru matu huta Joppe maju si Simon na marguar Petrus hata honon ni ido tu ho hata na tau peluahon ho rudi sadok isi ni jabum alai mamukka do piau merjamita di si gabi songgok matod di porbadia tu nasida songon natuhita di mulanai di si mahwingot hatani Tuhani nani dok nai ai do didihon si Johannes alai to di porbadia do didihonokku Tuhamu atong tung margugo maahu mangabba debata anggudus do hape Silua nabi nasabasahon di debata tu nasida songon natuhita akan naung gabe porsea di tuhatta Yesus Kristus dung dibege nasida hatai hohobima gabi dipuji ma debata akanin nama asadoho do hape tu halak sipili bigu dilehod debata hamu baon ni roha asa mangulu ima sahakna horas ma dihita saluhukna
Di minggu kantate sadarion namar lapatan edehom ma edde nay baru di Jahuba. Na dienet sian pesalmen siap lalu ayat sada. Merdumu tu warni minggona kainang sailau do tubu tu roha songonon. Halak na songod dia mana talu maredde. Yang go halak Batak diarsak ni roha, doho dilas ni roha. Saya terus dom maredde. Mulu per minggu ibana, marsak ibana, tarboto do arsak ni namarsakon sianeddena. Toredde honon nyoma, Yesus ngulu ni tondiku. Tarboto do namarsak rohana. Terbigiur rupani manang namar tetangga songod dihitaan ala sahuta. Nah adun wae ngarsak nyupung isi polanan nenna. Tarboto do tong nang na las rohana. Ribur-ribur meddenion. Bakadang edde buku edde honon. Itu rolo do muluaka ibu-ibu kaum muda las rohana pasadong kondisi yang sangat sukacita. Mulu maloi bana barhata-hata edde honon nom matopu si birong-birong nak pena birong maol buaina ala las rohana be dapat rezeki mungkin ibu itu inna ya mungkin pas banyak kali sukacita dia imah lubian di Batak las rohana tong maredde marsak rohana tong jala dia Kristenota hurus naik pipi berbagian-bagian edet tau adong gue de pangapulon adong gue de halalas ni roha adong ede songonon memang imah lubian ni Kristenonon marsak roham tonggo maredde akan aporsea songonido nang dihuria Kristen Batak Protestan natargoar satu bahagian dari yang disebut dengan the singing church, gereja yang bernyanyi. Dakya otikur dia kabibi. Dakya gudang-gudang go, alai tumbet sadarion saya dari korate. Iya, memang muluso merkur ulu duga bela sumber minggu. Memang dengar du gudang koron. Ay gabe sarala dok korok gabe nuaing. Ina mahoroa menjadi kereta api menugi hummer minggu. Dang Tuhani gabe kuri menugu ibana. Jadi memang i gudang go dengar dorong tong gudang koron. Ay ulu memang nuaingon budang berkuri bana dang ro. Ya kan? Ya, ale mulu merkur duhamian no dang buhami dang berminggu. Kalau taruh jauhin nak kan, ya. Apalagi kata ibu-ibu kan, bujau mersuri marsalon merkurhamin nak. Dia ialah ni kuri merminggu ibana kan, alai dak pola songon yang go hita, dak burzu do hita kan. Pertanyaannya manginang, kalau Tuhan berkata nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Dang holam maredde buti nanido nga secara vokal. Tidak. Hidup baik kudokon. Bagaimana orang-orang yang bisa manginang apakah mereka juga tidak disebut bernyanyi? Firman Tuhan berkata dohot hasak kasakipe na dilautipe aluguipe maredde do. Lalu apa yang disebut nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan? Apakah ketika kita tahu bernot, bernyanyi, mau nyanyikan yang sungguh luar biasa satu nyanyian, itu hanya masih satu dari bahagian
hidup kita yang disebut instrumen atau nyanyian. Nyanyian yang paling indah dalam hidup adalah ketika kita mampu melahirkan kehidupan yang disebut dengan hidup baru bertobat di dalam Tuhan. Itulah nyanyian yang paling indah. Gaya hidup yang betul-betul telah dimerdekakan oleh iblis. Gaya hidup yang telah betul-betul dimerdekakan dari kemerdekaan berpikir duniawi. Irama hidup yang seturut dengan Tuhan, itulah irama dan nyanyian hidup, nyanyian baru yang selalu harus baru bagi Tuhan. Itu bisa dibuktikan Amanginang. Buku ende kita ini dengan syairnya tidak akan pernah berubah. Hok do syair deon alai yang gongolutta boy do Amanginang tiap hari harus menjadi nyanyian yang baru bagi Tuhan. Nangungui pe buido marede. Dengan gaya hidupnya, dengan pekerjaan hidupnya, dengan kesaksian yang dia berikan kepada dunia dan kepada manusia. Tahun nasal puhudok di minggu kantate. Adong iso perlegubuti akkai Manginang holat siu tapia dia mang tapia. Gudang guhamu perlegubuti sonate. Hutugat soddo nama sahai lulu hamu so sejarahna bahasa idok warni hutai lagu buti. Lagu buti. Adong madihalak batak nagen waranna naulila jala molomate halak batak suderu na burju. Naulilagu. Inang naulilagu on inna damang na burjuon molong amate sudero nauli lagu lapatan na naburju nabasa dang natakang nakpedung mate do sudeha lakita naburju. Isi ulu madok kata di rumah duka di jabune nahamatian arong jol mau ulu madok kata natakang gon amat tahun nah arok kau ulu madok soni. Mana ada itu? Ya. Laos no kiai beri palialei do hono do na burju do nak pesipata inna. Kan? Iya. Terus do na burju. Imana do nga molo di do dihalak bata. Nauli lagu adalah hidup yang baik. Selalu berbuahkan yang baik. Dak seri baik kacik ni rohan donganna. Tidak bisa berbuat baik, jangan membuat orang sakit hidup. Dan inilah proses hidup yang telah dimerdekakan oleh Kristus. Nauk terudi di halua catu hatai. Amanginang ido si hamalete honot tai jamita sederion. Dakku boto ulu hamu mapanok noti gerejaon. Gereja mata doko nate sekalipun saya masih menyebutnya rumah ibadah. Karena harus ada tangka-tangka kalau disebut bait suci. Harus ditahbis. Leta dokma gereja. Berek kamu mana binani akapadetan. Mulai berperzului satu ujung. Halak Batak dari hahulu muni. Sampai gabi halak na Porsea. Saya yakin inspirasi ini sangat dalam. Itulah khotbah hari ini. Pabuan hari haholongi sudah debatado, sudah bangsun adong di Portibion. Dikritik akka sisiani, dohot akka halakna di Judiai si Petrus. Dung bongot ibana tu jauh ni si Cornelius, satu perwira orang Italia. Yang di luar orang Yahudi yang menerima pembebasan, pembaptisan, pertobatan menjadi orang percaya kepada Tuhan. Dikritik, ay lau doho ape, lak mangat doho akasipili bigu. Sugari alak bata ko tikini ngetor doho non nara, dak kasih ay, bepuliki, dak kasih on, pengkhianat dong ngenon na kan.
ketika Petrus kembali ke Yerusalem, dia mendengar, aduh HP mangan. Lao do HP ho, tu jauh ni, si pilih bigu. Alai di patorang ibana do, matsay takas akamanginang. Marhiti sada parnidaan naro tu ibana. Roma sada dagangan seban wagijang maroba suhin na ibana. Pihak marisiak kapahapahanan akan nama jirir dungi di dok sesihati ma. Lalu aku menjawab, dangolaw mamangani akan naramon. Ala di doktor di tu ibana unang dok Ramun naung niasan di debata. Itu mengartikan nama nginang semua orang menjadi kudus karena Kristus telah menguduskan setiap orang. Dungima di patorang ibana pa dua halihon. Roma musi tujulu jabuku ninna. Adong tulu halak. Asa bongo tau tu jabuna. Hapelao mau tu jabui. Roh Tuhan hinggap sama seperti yang kita terima dahulu. Buhama bainokku dang madidi doh majalo nasida. Ay doh HP tod dini debata tuak kasih pilih bigu. Hohom masudi dipuji mah Tuhani. Manginang saya jadi teringat dengan cerita satu tokoh dunia, yaitu Mahatma Gandhi. Dalam umur 18 tahun manginang mulai dia membaca Alkitab. Diberikan seolah seorang Kristen yang baik dari Manchester. Satu yang paling dia sukai dalam pelajaran yang dia pelajari dari Alkitab itu adalah yaitu satu kutipan dari khotbah Yesus di bukit. Dan dari beberapa kutipan itu yang paling mengena bagi dia dari Alkitab itu adalah unang mabalotson najat aloni najat. Jangan membalaskan kejahatan dengan kejahatan. Dan inilah yang dilakukan Mahatma Gandhi. Bagaimana membebaskan India dari penjajahan Inggris yang disebut dengan ahimsa. Bagaimana berperang tanpa kekerasan sampai Inggris membebaskan India. Makanya dia disebut dengan rasul anti kekerasan. Tapi di sadatik yang kamanginang adong panurat na margor Dow Johnson diceritahun ibana kamanginang di sada persikian mersitutu Mahatma Gandhi. Neng merminggu gabi neng Kristen ibana ale Roma garejai dia bak ibana tidak bisa masuk. Dang tu somi, tu sadui, tu hala Afrika dui, dihalang dia beribadah karena tidak selaras dengan warna kulit. Mulai dari situlah dia mengenang tidak mau menjadi Kristen. Dan oleh bena gabi halak Kristen, tapi dia adalah pelaku ajaran firman Tuhan. Gabiadong mas statement ni bana, jika bukan karena orang Kristen, saya akan menjadi seorang Kristen. Buasa buka cerita ya kamanginang. Sasitong ngananeng dohonon na. Itu juga kekristenan yang gagal paham. Dan ada orang manginang persoalan warna kulit ras dia Kristenon. Dan ada orang mardiai berhala Afrika, Italia manang dia dituhani. Tidak ada beda-bedanya. Hidup bain adong sada cerita kamanginang
Adong ninna sada kepala suku pangituai dia rahon sahalak misionaris di mana manganakohi helikopter. Dak karo pemer helikopter. Anggo hamura hammer helikopter ake anggo mar pesawat ngarata-rata ita kan. Iya. Apalagi mau lo parsi borong-borong dang bui bir honon dak kamar pesawat alangat hutan ami songgop pesawat di silange kan ate lu betruan. Aja go hutat teunak pola minder beho. Hirungnya teh lu lah hondaung jono yutan alhom bandara internasional go hitaunga. Adong ninda sada kepala suku dibuan misionaris ibana naik helikopter. Dung habang helikopteri dida kepala suku ima do paktoru ninda ibana medos dos olmai sudah iben toru. Bahkan dang boto dia do zolma dia pindah lobu dia horbo medos sudah. Lemu jono pedi bain ibana inna mulu dihau matong dang boto zolma dui horbo nama ninggala do lobu do hoda do medos sudah ninna ibana nindo do kepala sukui tu misionarisi ninna ibana ma songoni ma de bata di tahatap seben wagijang saru pada sudi medos sudah dangadong isi na botar robu nga na pirang robu nga na tigoro bu nga na sotigoro bu na kriwil bu nga na botar kuli na birok kuli na dangadong disi dang medos do dito hatai adong hala Afrika adong hala Nias adong halakon sudi tapi amanginang bui do songo sinak keneng jangan-jangan kita masih berada di titik itu. Gabe godang dang mencerminkan majaloha Kristen ini Allah hita sadiri dang di bagasan buah pertobatan sebagai orang-orang mengenal Kristus sama seperti Gandhi yang datang kepada gereja tetapi dia tidak menjadi seorang Kristen. Alanya dang ni hanguluhon padidion hamu baon ni rohai di bagasan nguluna amanginang perjulu di dok jami taum matuhita. Bersyukur dan kita pujilah Tuhan Yesus Kristus amanginang jika kita telah dipanggil menjadi manusia-manusia baru yang diselamatkan oleh Kristus. Daunai itu hatai rotu tano batak palua hok kita. Daunai suruh-suruan di batamar suruh akka misionarisina julu. Sapenadong jumolo marmatean songon si Burton wat mulak perjulu si Liman Munson mate terbunuh. Puluhan misionaris dikirim oleh Allah azamaluan ng bangso Batak. Dot akka bangso nasing di Portibion. Patut kita bersyukur amanginang. Hidup basah hudok sudi namar marga. Sudi namar marga Batak. Saya honok kudo dang bui lupa na di joput Tuhani doho tungulu hamu baun ni roha bahkan tidak bisa dengan lupa dengan yang disebut misionaris Batak, gereja mision Batak, huria Kristen Batak Protestan, nyamma gabe saksi hidup. Walaupun sering kita tidak menjiwai itu, bagaimana Allah menembus kita untuk menjadi orang-orang percaya kepada Tuhan. Tapi siapapun kita sudah patut bersyukur. Edde homma edene baru nang ditugu ho mulak sen hakulumon Tuhamu baun ni roha ala pajuon ni Kristusi mulu rizahamu sada Petrus 2 ayat sia didok matuhita kana porsea mangisi ay margana pinili dohamu hum naginonggomanna sudena porsea di Portibion kamanginang nung ngagabe sa marga dia mahita tahe marga ni Kristus samarga di bagasa Kristus marga na pinili dohamu hum na ginonggoman na di pahobar may muse
asalam partak gomal holong ni rohani di bata di sude suku-suku naung di Portibion di hoti mai muse marhiti akaholong marsada-sada huriaan huriaom margaan margaon di hoti mai marhiti kaholongon songo marga ni Kristus lamar sada-sada tu toru songo kita sa si Raja Batak tu guru tatia bulan torus songok kami tu si bagot ni pohan sa si bagot ni pohan adong pak geleng nga di boto hamuru tahe adong iso paparan si bagot ni pohan ido tuat si hubil tuat di bangarra ya tuat sumanibil sonak melila imat tok kami si bagot ni pohan kan adong no aku so si bagot ni pohan marah-marang gitu ita ya lului hamuzan noni siru ita syakang mulu syakangan awa bangin hamuzat to beko di bawah tu tok tarobul si bagot ni pohan dah bolo pohan ibana kan lam dihoti may di bagasak kolong ni roha naong marga ni Kristusi lam dihoti mo siya lam tumetmet sasamarga pe masih hawolong amma mulu siya hawolong yat tong dong samarga na daktikos be iya kan sibi makahulongi hita mulu sohita kan aidu mananomi be sudah buhel kan mananomi be itu cara kerja Tuhan membuat orang-orang percaya itu amanginang semakin betul-betul terikat sebagai orang-orang yang telah dimerdekakan oleh Kristus. Naung pinaluan ni tuhatai sianhul. Alanido patu dosongon huria Kristen Batak Protestak kita kamanginang marede mahita mamuji Tuhani. Didok naking dung di jalan si Petrus. Akadongan nai hatai ayat parpudi ayat 10 akamanginang dungi di bagian asida mahatai hohom magabe dipuji ma de bata dipuji ma de bata dangadong para singata dangadong sarupa do hita sarupa do sudi bangso dia dopan ne tuhatai akamanginang di Portibion. Alanido sada lagu penginjilan kita 218 amanginang ayat 3-4. Bujo tahe. Aladang adong kurboy may don 2 ayat ate. Ola saya naking 218 buku lugu 146 ya. Ya. Tadi saya kasih sama petugas. Bisa 218 ya. Ayat 3 dan 4. Guru di mana sudetano sitong dohata
ayat 5 edeon didok do pedisi. Nakpe akka jolmana di Afrika rudi halaksina dohot Asia. O Jesus panondang say sodangi ma asamar sobma tujulum. Sudah bangso na di Portibio nak kamanginang dang merdiai bar di Tuhani. Satu lagi dari situ. Tidak bahagian dari hidup orang percaya yang membuat pengkotak-kotakan, pemilih-milihan teman-teman juga. Mulu bagak ko nakulan na bagak dongane. Dongane ma narumo asyak ko. Mulu adong dihosi bahenon parhepengon. Unang dongam mo parhepeng dongani na sumarhepeng ma. Asalian iba na minum. Mula dong dihosi lehon-lehon di bata. Amangin ang tunaswadong do sinadongan na madongani. Asaleo ni ba na nang kumanginom sedor songod di hamian. Sama di hadapan Tuhan. Kasih itu merata di hadapan Tuhan amanginang. Sampai kepada pengkotak-kotakan yang terkecil. Bukan menjadi bahagian hidup orang percaya. Hidup badida dari Yesus. Nasodong aku bapunguhon. Napaserakod dui. Alokku dui nina Tuhan Yesus. Roh orang percaya yang telah hidup dalam pertobatan itu adalah betul-betul menjadi roh pemersatu. Ditangihon akasisian doh alak di Judiai doh hatorangan ni si Petrus. Jupang mapangatusion doh hasadaon sude doh HP sadari Tuhani rap nang maparsaudihon. Hidup bersaudara sekalipun kita berbeda-beda. Marasing gua manginang nguluta dohot halakan. Marasing gua pangatusyota dohot halakan. Tetapi kita harus tetap satu. Ut omnes unun sin. Satu di dalam Kristus. Ido nguluniaka na porsia. Na perpudiaka manginang. Mulu marhamu bau kita. Manginang. Adong ko halakmu barang bertobat. Ay tobat mulu dihatahan halakan taubat adalah peralihan. Berbalik. Mulu sidarta kaum pertama madok berubah 180 derajat. Panak kohian gabe dak panak ko be. Alai dak kola panak ko tapi dia menjadi betul-betul berbuat dalam hidup. Sama seperti bagaimana Paulus bertobat dari Saulus menjadi Paulus. Tidak kolemu ba. Tapi perubahan itu betul-betul seperti membuahkan yang baik. Itulah yang disebut tahun transformasi sekarang. Metamorfosis. Yang selalu dicontohkan dengan ulat menjadi pongpong menjadi kupu-kupu. Sungguh dia memeluk kupu-kupu kainang. Bahasa Indonesia mah kupu-kupu do kate. Bulu hamiana hari dok tahe kupu-kupuon. Lepu-lepu inna teh. Ya, itu tahe taung dangi lepu-lepu. Iya. Toy lulu hamu man marang nahay pokokna kupu-kupu mak. Asing gua tong lepu-lepu, lepu-lepu ibana borongin nai teri dia cahayana, itu lepu-lepu. Iya. Ubay na rong edde na julu molo marnatal tikisong listrik dangang lepu guys. Toriede datong kelap-kelip lampu di kota nangga gudang ahetok kan. Alai Roma parhuta-huta yedde homma kelap-kelip lampu di desa. Itu namanya salip popot inatong kan. Ay salip popot do warne. Di kota tonga lampu kelap-kelip ihutan namin ang akong beruon listrik jadi turteride maborongin na hebang salip popoton adong cahaya na hijau kulengga biru gitu alain wang ngalang kabetong salip popoton iya
Ida hamu ma kupu-kupu. Tu dia masonggop di boto hamu kupu-kupu. Tu dia do songgop. Dak kiai songgop tu nebau. Tu dia do tubungan harum. Dibuang masanimu se aka hisapan-hisapan nai. Artinya hidupnya benar-benar berubah. Mula-mula lepu-lepu kupu-kupuon, mula-mula kupu-kupu tugabbo madabu, songo dia mai. Lokok mahabong nai, dang bui behehe, mate mai benesi. Songo nilo halak sa sitong halak na porsea. Molo ngayon rasi Kristus iho kamanginang, ngay beruho tardidi ho tu bagasang kuara di bata ama anak doktor di porbadia. Molo mulak ko tu boleh lisok mido sei mate mahoisi. Alani sekali bertobat tetaplah ibat tong unang betakang mulak sang gerejaon. Iya, mulu haleluya di gereja, haleluya matong di luar. Ikon ibat tong unang haleluya di gereja, halelupa dong di ido tong ena jok do songoni tikki mabege jami tai amang tahe Tuhan amang habe holat sa itoro holam mersi lawosa butia lambar gulu mabuat kopi tok song kwasian yon nah kan ayah hapula ay lawo tu saminu kopi ayah hapula kum bergulu tiba muru kibelani kan apalagi mulo sonabota berungutungu ay nalaw minum bohoto son. Kan gitu, syukur ada itu, kan gitu. Ya, unang marungu-tungu betong, badapotam mau liate sodapotap pe mau idot tong. So nido mo lo tu pesta hita, mangat denggan, so mangat petong madeng. Ay na marhuaro ho tu pesta idang nalaw mangan, marhuaro manup pahi, ang kohlan law mangat do ijebu lo pahorboy. Berbuah manginang, itu pertobatan. Dan itulah saya bilang di pengantar khotbah tadi, itulah nyanyian kita yang paling indah kepada Tuhan adalah dari gaya kehidupan kita. Tetap memberikan suasana yang baik kepada siapapun tanpa membeda-bedakan siapapun. Tuak kasuku nasing pihak kamanginang, tu bangso nasing pihak kamanginang. Kita tetap bersaudara, kita tetap adalah sama-sama warga kerajaan Allah. Naung tinubus ni Tuhan tai. Alay na umarga hamalete matu debata arga naihi tadi tubus roy bana najulu holat tu tajoppe do penaking didok si Petrus dungilay bana tu hala Italia si Corneliusi nuaing mangerbangi sa rudia sa 1 tahun jalanung nga di Jakartaon ha Kristenon 100 sekian tahun HKBP sudah ada di Jakarta ini. Tentu kita harus bersyukur kepada Tuhan. Dan kita harus menjadi pionir-pionir pertobatan, perubahan dalam hidup ini. Gudang nagaor noang di bangsot taon. Unang madohot tita isi. Tatangyak ma. Malas duitan noang manutut tipi kan. Terus makatay pareman. Iya. Iya. Terus makatay jasa. Nga saya halakan marharajao 20 tahun. Tong hatan ay itong nawuhan naman mang siga bangson kan. Nga saya. Yang gulung ko solo saya halakan marwas wahatabi. Iya. Kadang begitu mang. Dinok pala taliar rohata tu sih. Tapi kita harus menjadi pelaku-pelaku yang baik. Harus selalu mencerahkan yang baik. Orang-orang Kristen itu yang telah dimerdekakan Kristus hidup berubah, bertobat itu unang madohot tita. Agar tercemin bahwa Kristus benar-benar adalah juru selamat yang pasti akan memberikan kita berkat-berkat dalam hidup ini. Sedangkan berkat surgawi telah Tuhan sediakan bagi kita. Apalagi mapasu-pasu na iportibion. Molo marede hita toros tutuhani dengan gaya hidup kita. Berjumat tong marminggu. Beribadahlah selalu. Serahkan hidup selalu kepada Tuhan.
Dan biarlah hidupmu selalu dituntun Tuhan sebagai orang-orang yang telah menerima hidup baru di dalam Kristus. Dan tetaplah lakukan pertobatan dalam hidupmu. Setiap detik dan setiap hari orang Kristen itu harus selalu mau bertobat dan melakukan pertobatan dalam kehidupannya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate rohanami diho ahli Tuhan. Dinau kupersauliho kami barita nauli di minggu nami sadarion. Arganai sudi zolma diho ahli Tuhan disadok portibion. Asa sudi gabe halak na porsia diho meluasen hahulumun tu hati uron. Mauliate ma Tuhan diho. Nungadohot hami disi. Ay di topoto hami bangsom bangsomata nazulu. Nang mangarera musemulak nang tuasya name meti. Tui rupa do tu berbagai wilayah di portibion. Akan pinaluami alanido takas mahami Tuhan naong dijuho Tuhan mubau niroha marhiti-hiti pakokopomi ali Tuhan naing mapakyon nami ngulu nami gabe sitidangim di portibion mangulu toktong di bagasan hamu bau niroha na takas mangulahon lomo niroham di nguluan songon nang pinaluam hami siyang gonggoman ni dusa sibulis nang hamatiani mauliate ma Tuhan diho toddimido na mangajari si Petrus toddimido na ro nang tu si Cornelius nang pangisi ni bagas na asa holat tod di porbedia do Tuhan napatauhod zolma Tuhan mo baon ni roha na tutu miyam maho di bagasak kami marhiti-hiti toddim ay toddimido Tuhan natalu boy manugunu hame tungulu na mabahin edde na dinggan siyang ngulu namyon diadupammu ato ngali Tuhan say pakke mahame urasi hami toktong marhiti-hiti huaso ni toddi porbadia pasu-pasu masuli ruas ni huriamon sudi mamuka dana namemet sikola minggu rebaza na poso lumobi akan na tua-tua nami nang sudu lansia lehom matoktong hahipason sa sudi Tuhan bui sairap marlas ni roha mamuziho akayanakon nami natongon dia kaparsikolan nabi dupe urupi marhite toddim asa taruli Tuhan bui tulus nang akaparsikolan molo tungadong akaholosonami di ngulu namion dia kaparianak konon parpinoparon Tuhan ajari mahami atik tung nasumu baru behami gabedang ra di pa gajako tangammu pasaut tolomo ni roham di ngudu nami hatam menugu hami sadarion satu hamu bau ni roha hami sanggiat teruli hami Tuhan dilas ni roha doh dia kapasu-pasu na marragami di tonga-tonga ni ngulu namion pasu-pasu masa do ruas ni huriam lumubia kahami parhubas ni huriamon parhalado partohonan parhalado naso partohonan satoktong margugu Tuhan laho makubasi ho di tonga ni huriamon mauliante rohanami di ho ala Kristus Jesus Tuhan nami amin mari demahita tapasahat piliata
peliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Kodo haroroan ni salukut silehon dadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gewa na khusus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siyang hami pilihanon. Patibulhon karajaom di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Wahai marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madog mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami dari banwa gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harazamu say saum malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari sisa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Sadame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhanta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jalas di pasaorhom madamena tutodim. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di saorhom madamena tutodim. Buku lu 141.